Akutshela ngathi wena uzobuya mashokuwe, akutshela ngathi wena bayaqutha bami, ngathi wena bazophatha kahle. Mayimanje mayukhumbula wedali amisengithole omunye awungeke phela wangishiya iminyaka wena. Awuthi yobanja, awuthi yobanja, omina yomusa, awuthi yobanja, owakhetha ukuhamba wena, wangishiya ngedwa, ngalala ngedwa, ngodola ngedwa, amakhaza ayengibulala ngenxa yakho. Tela maphela wangishiya ngedwa, awuthi angenze njani, ngoba mina nje asingisele ngedwa. Akhethe ukungishiya, abona bangcono, asala kabuhlungu, asala ngayisilima. Akhethe abangcono nje, ngoba manje lona khona ngeke ufune ukuthi wena uyele empilweni yami.